Tumakdertayo amin. Open your Bibles with me to Romans chapter 10, verse 1. Romans chapter number 10, verse number 1. Romans chapter 10, verse number 1. The Bible says, everybody read page 1273. Page 1273. Ang verse na ito ay prayer ng isang tunay na Baptist. Our lineage as Baptists come from the Lord Jesus Christ, who was baptized by a heaven-sent, ordained person, John the Baptist. Hindi po John the Catholic, hindi John the Adventist. Proud na proud itong mga relihiyon na ito. But we are proud to be John the Baptist in the Bible. Now, in Romans 10:1, panalangin ito ng isang tunay na Baptist. Sino po sa inyo ang proud na ikaw ay Baptist? Taas mo nga ang kamay mo. Okay. Dapat ito rin ang panalangin mo. At ang sabi niya, in English it says, "Brethren," everybody read, "Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved." Ilocano, everybody read. Kakabsat, ti tarigagay ti pusok ken ti dawatko iti Dios a maipaay iti Israel ket tapno maisalakanda koma. Sukatanyo daydiay Israel iti Pilipinas. Haan nga daytoy, balbaliwantay iti Biblia, ngem iaplikar-tayo kadatayo iti Pilipinas. Basaentayo. Go. Kakabsat, ti tarigagay ti pusok ken ti dawatko iti Dios a maipaay iti Pilipinas ket tapno maisalakanda koma. If you are a true Baptist, this should be the prayer and passion of your heart. No kas pagarigan hanmo marikna daytoy nga kararag, ikararagmo nga mariknam. Kasi, no han nga daytoy ti kararagmo, no awan daytoy yan ta kararagmo, you are not doing the will of God in your life. This should be our prayer for our country, that they will be saved. Hello? And after they get saved, they will be baptized and will become Baptist so that they will also learn to pray for our country. Agasem no dagiti friends mo, family members mo, loved ones mo, ma-save. Ket agbalin a Baptist, kaduamto idan nga mangikararag ti pannakaisalakan iti Pilipinas. Ammo kadi kayat daydiay, kakabsat? And so I pray that you will catch the spirit and heart of a true Baptist. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Thank you for our faith. Thank you for the Baptist faith. Thank you, dear Lord, for this milestone, dakkel, Apo, nga achievement in the person of Doctor Benny M. Abante Junior. Ta naddaan iti tured, ken naddaan iti wisdom, ken panunot, Apo, nga mangipasa iti linteg iti Kongreso, Senado, ket pinirmaan iti Presidente Rodrigo Duterte. Tapnon iti presensia dagiti Baptist ket bigbigen iti Estado. Apo, nagbalinen nga linteg. Apo, agyamankami kenka. Ket ti panangbigbig ti Estado iti presensia iti Baptist, gundawayanmi koma, Apo, nga mangikasaba ken mangitandudo iti nagan ni Apo Jesu-Cristo, nga isu laeng mannubbot ken mangisalakan. Apo, agpakpakaasiak kenka, tignayem tunggal maysa kadakami. Agawidkam koma, Apo, haan laeng nga na-touch ti pusomi, no di ket action, Apo, ti aramidenmi. In Jesus' name we pray. Amen. Agtugawtayo amin, kakabsat. Awan pay mangngegyo nga National Catholic Day to celebrate the presence of Catholicism 400 years ti Pilipinas. Awan iti linteg nga National Iglesia ni Cristo Day. Numan pay iti estado, reality, ket adu nga politiko ti mang-acknowledge ti Iglesia ni Cristo because of their obvious numbers. Ti Baptist, adu nga amang ti populasyon ti Baptist ngem ti Iglesia ni Cristo. Mas maingay lang ang iglesia. Sa kanilang advertisement, kilalang kilala. At adu iti Baptist ngem dagiti pasurot ni Quiboloy. Naringgor lang ni Quiboloy. Recently, inatake na, kakabsat, daytoy principal author ti National Baptist Day, ni Pastor Abante. Adu. Ket ammoyo, dagitoy, no mabuyayonto ket makitayo, kayatko nga ipakaawat kadakayo, teknik la didiay. Estratehiya. Estratehiya ti kulto, kas ken ni Quiboloy, nga no adda sumikat nga relihiyon, ket tiraenna tapno maguyod met diay panagsikatna kadidiay panagsikat daydiay nga relihiyon. But do not be distracted and do not be discouraged. Dakkel met ti Adventist ti Pilipinas, ngem awan National Adventist Day. Adu metten ti bilang dagiti evangelical groups. No evangelical groups kunam, kapadatayo nga mangikaskasaba metten ti pannakaisalakan, salvation by grace through faith, ngem haanda la nga Baptist. Ngem awan ti National Evangelical Day. Awan met ti National Muslim Day. Katangi-tangi ang Baptist at katangi-tangi ang pagpapala ng Diyos sa isang lingkod niya in the person of Dr. Benny Abante Jr., sapagkat naisip niya. Naisip niya. By the way, in Senate, we have the son of Eddie Villanueva, Joel Villanueva, na tinawag na TESDA Boy. Kilala niyo ba si Joel Villanueva? Binoto niyo ba si Joel Villanueva? TESDA Boy. Anak po siya ni Brother Eddie Villanueva. Ano na yung pangalan ng church nila? Jesus is Lord. Malaki din ho ang Jesus is Lord sa buong bansa. Marami na rin sila. Pati Hong Kong at ibang-ibang lupalop ng ating daigdig. But there is no National JIL Day. Katangi-tangi tayong Baptist sapagkat meron ng batas na kumikilala sa atin. Praise God for that. I would like for you to see the content and significance of this Republic Act. Before I show you on the screen, katangi-tangi tayo dito sa Pilipinas sapagkat sa Amerika, ang mga unang founding fathers ng Amerika, mga Baptist yan. And in the US, especially on the East Coast of the US, makita mo halos every kanto adda Baptist church. Ammam, kakabsat. At sa Amerika, nagdadakkel dagiti kapilya dagiti Baptist. Napankam diay Mega Mall, ti Mandaluyong, SM, first time ko, kakabsat. First time ko. Dakdakkel, of course, adda diay along EDSA, di ba? Anong tawag doon? Yung North EDSA SM, ang laki nun. Pero ang laki din nung nasa Mandaluyong. First time ko doon. Sa SM na yon. Pero maniwala kayo, mga kapatid, mas malaki pa ang ilang kapilya ng mga Baptist sa Amerika kaysa yung mega mall o mall ng SM sa Mandaluyong. Yung Mall of Asia, malaki, di ba? May mga Baptist sa Amerika na ganun kalaki ang kanilang facility. Pero, sa kadami ng mga Baptist sa Amerika, andyan ang mga Bible Baptist Group, Southern Baptist Group, Conservative Baptist Group, at lahat na ng klase ng mga Baptist. In fact, meron din mga Baptist na naging adviser ng presidente. Jerry Falwell became an adviser to the president. Rick Warren. Akala nyo ba si Rick Warren ay, you know, isang sikat lang na pastor? Pero ang roots ni Rick Warren, Baptist. Yung author ng Purpose Driven Life. Kaya, ang Amerika, ang isa sa mga naging ugat, ramut, kakabsat, nga namuanganayan iti Amerika, mga Baptist. No kasano iti kinauneg ti ramut ti Katoliko ti Pilipinas, nangnangruna pay ti kinauneg ti ramut ti Baptist iti Amerika. Pero, kahit ganun karami ang Baptist, ka-influential, wala po silang batas na National Baptist Day sa Amerika. Upang kilalanin ang mga Baptist na sila'y mga sinauna, ang kanilang impluwensya, kontribusyon, at ang kanilang populasyon, wala pong batas na kumikilala sa mga Baptist sa Amerika. Dito lang sa Pilipinas. Sabi nga nila, "Only in the Philippines." So praise God. All the more, we should be proud. Hindi po yung masamang pride, but we should be proud to claim that we are Baptists. Kayatko nga makitayo, kakabsat, detoy linteg nga insurat ni Judge Henry Domingo, who is the instrumental in drafting this law that was passed by the principal author, Dr. Benny Abante. Judge Henry Domingo is a faithful man, preacher in MBBE. Mas mataas, nangatngato ti panagkitana ti sarilina kas Baptist, ngem kina-judge na. Yun, ammoyo, deta dapat masursuro tayo nga Baptist. Haan nga nangatngato ti panagkitam iti sarilim, base ka diay profession mo, wenno financial status mo nga nabaknang ka, nangatngato dapat ti panagkitam iti bagim nga kas Baptist kaysa aniaman nga naindagaan nga estado wenno posisyon mo. So, Judge Henry Domingo drafted this, and it was passed into Congress. And on the 26th day of July, can you show it on the screen? Yan. This is a copy of the law. On the 26th of July, 2000 or 2021, okay? Ket kunana ditoy, Republic of the Philippines, Congress of the Philippines, Metro Manila, 18th Congress, third regular session, began and held in Metro Manila on Monday, the 26th day of July, 2021, Republic Act number 11897, an act declaring the second Thursday of January of every year a special working holiday to be known as National Baptist Day. Be it enacted by the Senate and House of Representatives of the Philippines in Congress assembled, Section 1. This act shall be known as the National Baptist Day Act. Section 2, it is hereby declared policy of the state to recognize the Baptists for the continuous pursuit of their evangelical mission to contribute to nation building by establishing Christian schools that instill academic excellence and build character in individuals and churches that proclaim, teach, and share biblical principles for the betterment of society. What does that mean? That the state acknowledges, bigbigen ti estado tayo, ti gobierno tayo, ken ti paglintegan tayo, iti Trabahotayo, kakabsat, nga mangisaknap iti misiontayo. Ania't misiontayo? Mangikasaba ti ebanghelio, evangelical mission. Nga gapu iti daytoy nga trabahotayo, nga mangikaskasaba iti ebanghelio, ania't napataud? Churches. Hello? Haan la nga churches nga kapilya. Kasi no kapilya, kakabsat, ket nagdadakkel met ngarud ti kapkapilya ti iglesia. But churches are the people. Nga datayo, kakabsat, nga tattao, churches, bungatayo, daydi pannakaikasaba ti ebanghelio. Nga di pannakaikasaba ti ebanghelio ket inawattayo, ania't napasamak, nabalbaliwantayo. We are changed and transformed Filipino citizens. Ket dayta challenge kadatayo nga mangipasimudaag nga no pudnoka nga Baptist, babaen iti panagtulnogmo kadagiti maisursuro iti sao ti Apo, masapul ngarud nga diay biagmo adda contribution-na nga mangpapintas iti society, haan nga mangdadael ti society. That is found in the Bible. Makitayonto no damdama, idiay last part, idiay preaching ko. Isu nga no kunada National Baptist Day, ket kunatayo, post tay nga post, we celebrate National Baptist Day, haantay koma la nga hanggang post. Haantay koma la nga detay sabay lamang sa uso na naki-post na rin tayo. Pero sukimatentay koma ti biagtayo. Ammoyo, idi nag-preach ni Pastor R.A., ket am-amirisek nga an-anagek, kakabsat, diay ibagbagana diay Philippians 2, that she may be blameless. Nga ti kayatna nga sawen deta blameless, kunana ket less blame. Ania kayatna sawen deta less blame? Flawless. Awan iti, no blame kunam ngamin, sisi eh. Ania't sisi? Pag may nangyari, hindi pwedeng may palpak na walang pwedeng masisi. Naawatanyo, kakabsat? Ti dapat nga alaentayo nga sursuro ti Biblia ket challenge kadatayo ket detoy. Kadagiti problema nga mapaspasamak ti pagiliantayo, haan koma nga dagiti Baptist ti maysa nga gapuna nga mababalaw gapu kadagitoy nga problema. Deta't kayatna nga sawen ti blameless. I-move tayo. Ditoy ayantayo. No adda problema, kakabsat, iti LGU tayo, haan koma nga datayo iti mababalaw nga gapuna. Baliktadan tayo iti istorya. No adda makita tayo nga pagsayaatan nga mapaspasamak iti pagilian, ti koma maysa nga pakaiatributanna, Baptist people. Hello? If you look at it right now, am-amirisek eh, kunkunak, "Apo, nagpintas daytoy nga explanation ni Pastor Ruben Abante." Naisangsangayan diay, word, first time ko nga maawatan diay pannakaexplicar ti balikas nga blameless, nga in-apply na iti kinabaptistayo iti nation building, ken contribution tayo iti society ken community. Yantangay ta ti pagiliantayo, bigbigendatayo nga dakkel gayam contribution tayo iti pagilian. Ket no damagem ta bagim, ania't contributionmo ti pagilian? Malaksid ti taxes. Malaksid diay butosmo nga mangibutos kadagiti adda ti turay ita. Am I right? Diay gayam ti meaning ti blameless. Ket no apay nga datayo, awan kadagidiay tao nga isut' maitudo nga mababalaw, gapu ta datayo iti pudno nga agad-adal ken sumursurot iti Biblia. Deta't ayanna nga adat no datayo nga membro ti Baptist ket awan anag ti Biblia iti biagtayo. Isu nga masapul nga daytoy Biblia, makita ti anagna ken silawna iti biagtayo. Haanyo kunaen, kakabsat, nga, "Well, siak ket insignificant nga membro ditoy." Haan, ta no Baptist ka, it's either mangiranudka wenno mangiramanka. Ket daytoy nga message, kunak idi mangngegak ti panang-explicar ni Pastor R.A. Kunak ken ni Papa, "Pa, tatta nga nalukatan ti panunotko," kunak. Kasi nakapokusak iti, siyempre, evangelism, focus tayo didiay. Hello? Church planting. Nalukatan ti panunotko, kakabsat, nga dapat datayo agmula ti naimbag nga aramid iti society tayo. Ta kunana ti Matthew 5:16, "Makita koma iti silawyo. Agraniag koma ti silawyo." Ket makita dagiti tattao dagiti naimbag nga ar-aramidyo. Another dagiti naimbag nga naaramidtayo. No naimbag, kayatna nga sawen, no nagaramidka ti naimbag, mangited ti pagimbagan. Kasla kenka nga anak, no dika man la tumulong nga aginnaw, dika man la tumulong nga agluto, dika man la tumulong nga agipakni, agawidka ti malem, imbarsakmo ta bagmo dita yan ta tugaw, ta salas, diay sapatosmo, impurwakmo lattan. Daydiay badom, inusobmo, nakadanon idiay yan ta kitchen. Anak, kuna ti nagannakmo kenka, awan la pulos naimbag nga makita kenka, barok. Awan lat naimbag nga maaramidmon. Naglaingka pay nga mangan. So, awan lat naimbag. Hello? Ngem no sika nga anak, okay, nagawidka, impanmo diay bagmo diay right nga pagisab-itan. Impanmo diay sapatosmo diay right nga lugarna. Inkabilmo diay badom diay right nga pakaisiotanna idiay yan ta mureng. Ket di kad nagawidka nga nasayaat, naurnos ti pagtaengan. Di kad naulimek no kua ni nanang. Amen, mga nanang? Kasi abus agub-ubra ni nanang, sumangpet, makitana pay, agkaraiwarat mureng, sino't hana ma-high blood? Awan lat nasayaat, kunana, han? Amen ba, mga parents? Ag-amen kayo na mga, suportaanda ko na, mga nanang. Amen. Oh, kadatayo met a Baptist. Kunana, makitada, "Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven." They may see. Dapat adda makitada. Numan pay ti biangtayo, aramiden, naisuro kadatayo ti Biblia, nga aniaman nga aramidentayo, hantay nga aramiden nga ti motibo ket agpakita iti tao. Dapat ket hypocrisy yon. Kuna ni Apo Jesus, no agkararagka, haan nga tay gapu ta makitanaka ti tao. No mangtedkat limos, haan nga daytay, isu ngarud nga daytoy Facebook ita, kakabsat, no dadduma ket, "Ano, Apo, i-post ko wenno haan?" Kasi amin lang aramiden ti nga naimbagan, guan ta post. Pero awan dakesna, kakabsat, nga maipost tayo, no ti motibo tayo, ket ipakita tayo ti parabur ti Apo ti biag tayo. Nga aramiden tayo dagitoy nga naimbag, nga addaan ayat, gapu ti ayat, ken gapu ti parabur iti Apo, makita iti tattao. Didiay nga nalukatan ti panunotko, kakabsat. Diay panang-analyze ko, didiay panangexplicar ni Pastor R.A. ket kunak, "Oh God." Kunak ken ni Papa, "Pa, dapat gayam, datayonto ket kua, ag-tree planting tayo." Ana't naitulong ti Baptist ti pagsayaatan ti bakara? Ag-tree planting tayto, amen. Intayto dita, men, agmula tay ti balatong. Kunana ti Bible, "That they may see your good works." Haan koma nga datayo didiay, no adda palpak ket datayo't matudo. Blame. No koma, dapat datayo daydiay ma-acknowledge. Abus, in-acknowledge ti Estado, National Baptist Day. E di all the more, kakabsat, nga challenge kadatayo ita. Makitayo? Ulitek, haan nga agpatingga didiay, post-post lang tayo na nakipost tayo, we celebrate, we join. Dapat, because we are promoting the name of Jesus Christ through the Baptist faith. But as far as action is concerned, in which dayta ti concern ti Biblia, be not only good hearers, but good doers of the word. So ti Baptist, nalaing nga dumngeg ti Biblia. Ken nalaing nga mangipatungpal iti kuna ti Biblia. Ket pagsasaritaantayto aminto no malem, dayta, kakabsat. Amen. So, umaykayo, ta pagmimitingantayo, ket maitedmi kadakayo dagiti sumagmamano nga bambanag how we can conduct ourselves. Praise the Lord. Now, kunana di section 3, to recognize the important contribution of the Baptists in nation building. The state shall promote. Wow! Ammoyo ti prayer tayo, adaptarento koma dagiti LGU tayo, daytoy ket pagbalinendan nga ordinansa. Ammoyo ngamin, ti politiko, politiko latta ti panunotna. And when you go to politics, the name of the game is what? Numbers. Isu nga no umay ti politiko, ket kasaritana dagiti Baptist, kunada ket, "Mano met memberyo?" Yun kaagad. Bakit? Ang iisipin niya, "May mapapalaba akong boto sa mga Baptist." Well, of course, that's on the politics side. Hello? Hindi tayo dun sa side na yon. Pero, eto, ang prayer natin, darating ang araw. In fact, kuna ni Pastor Abante, doon sa Cavite, sino ti adda ammona nga taga General Trias? General Trias, Cavite. Meron ba kayong kilala? Okay. Doon sa General Trias, mga kapatid, ginawa na nilang ordinance ang National Baptist Day. Ibig sabihin, ang munisipyo na mismo ang hindi lang kumikilala, kundi nagpapatupad, observance sa National Baptist Day. Darating din ang time sa atin dito sa Bacarra. Bareng addanto maysa kadakayo nga agmayor. Wenno agbalin a konsehal. Ket i-propose na dita yan ta konseho nga i-adapt detoy Republic Act ket agbalin nga ordinansa ti Bacarra. Meron po ba sa inyong gustong tumakbong konsehal? Tita Beng, magsabi ka lang. Sapagkat si Tita Beng kahit saan magtungo, kilalang kilala. Konsehala. The observance of the second Thursday of January of every year as National Baptist Day and proclaim the same as a special working holiday. Section 4, this act shall take effect 15 days after its publication in the official, do you pronounce this gazette? Official gazette or in newspaper. Ipakita man. Daytoy newspaper tayo. Kakabsat, naipan yan ta Philippine Star. Ayan, oh. Philippine Star. Okay, ikandak man ket, baka ti ammoda ket inedit yo. Mangipankay man ta newspaper dito. Handa mamati ti dadduma. Ha? Baptist Day to celebrate its first National Baptist Day in accordance to Republic Act 1189. Ayan, oh. National Baptist Day, the Philippine Star, truth shall prevail. Nandyan lahat. Okay? Praise the Lord. Nandyan na ba yung newspaper natin? Okay? I-send minto yan ta group chat. Mamati kayon, kakabsat? Biruin mo yan. I-send minto yan ta group chat, daydiay nga picture. So you can post it. Amen? Hankay baka kunayo ket, "Ni pastor, tinira na met, diay han nga post." Hindi ko sinabing huwag kayong mag-post. Ang sinabi ko lang, mga kapatid, back-upan tayo diay impost tayo, babaen iti panagbiag tayo. Amen? Ipakita tayo, kakabsat, nga deti, kunkunana deti Republic Act ket talaga nga agpepeso. Okay, approve. Lord Alan J. Velasco, Speaker of the House of Representatives, signed. Vicente C. Sotto III, President of the Senate, may pirma din. This act was passed by the Senate of the Philippines as Senate Bill number 2522 on May 30, 2022, and adopted by the House of Representatives as an amendment to House Bill number 6522 on June 1st, 2022. Ito na. Approved July 23, 2022, signed by Rodrigo Roa Duterte, President of the Philippines. Now, tapno ma-appreciate-yo, kakabsat, detoy Baptist faith tayo ti Pilipinas, I would like for you to watch a video of the history of the Baptists in the Philippines. Okay? The history of the Baptists in the Philippines. Ket permi, kakabsat, na-excite-ak di message ni Pastor R.A. Kunak, "Oh Lord, tulungannakami." Oh, di magkakaroon na tayo ng tree planting later on. Amen ba? Oh, magkakaroon pa tayo later on ng medical mission. Ang luwang-luwang ng ating facility. Di ba? Oh, sila Tito Lonnie, Tita Bingbing, may mga kaibigan silang mga doktor. You can start maybe informing them about this plan. Oh, meron tayong sariling doktor dito. Amen. Maglalagay tayo dyan ng dentist. Nag-check up dagita ngipenyo. Amen. Oh. Medical mission, kakabsat. Okay? We must really show that we are Baptist as in accordance, not first of all with the Bible. They may see your good works. And with that, okay? Are we ready with the video now? Yes, go ahead. For more than a century, the Baptists in the Philippines have reached people where they are with the life-changing message of biblical redemption. Apart from the victory of transformed lives among its people, Baptists have also reached out to communities with sustained engagements in educational and medical endeavors. Through the decades, Baptists have also been actively engaged in the moral development of the people of our beloved nation. Today, we come together at our National Baptist Day as autonomous entities with a common desire and prayer for our beloved Philippines to know Jesus Christ as Lord and Savior. The Baptists first came to the Philippines in the 1900s. On May 3, 1900, Braulio Manikan arrived in Iloilo with his Swedish friend Eric Lund. God blessed the beginnings of his work as the mission spread quickly from Jaro to Iloilo and to the whole Ilonggo region. A mission house was started in Jaro in 1900, followed by another in Bacolod in 1901, and another mission in Capiz in 1903. The early work has led thousands of genuine converts to the Lord Jesus Christ. The work was indeed spreading as a forest fire. It was in September 1900 when they established the first Baptist church in the Philippines, the Jaro Evangelical Church. The sign on the church proclaimed, "We preach Christ crucified." In 1905, the Baptists, led by William Orison Valentine, opened the Jaro Industrial School, now called the Central Philippine University in Iloilo, where Braulio Manikan started the Baptist work. This work also contributed to the creation of more schools in Bacolod. What started as a simple heart to share the gospel of Jesus Christ led to the evangelism of the Iloilo region. In 1923, Jaro Industrial School became the Central Philippine University. The Doane Evangelistic Institute was also started. After 5 years, the institute came under the Association of Baptists for Evangelism in the Orient, ABEO, later known to be the Association of Baptists for World Evangelism, ABWE. The ministry in the Philippines grew into the Association of Baptist Churches in Luzon, Visayas, and Mindanao, ABCLVM, and the Association of Fundamental Baptist Churches in the Philippines, AFBCP. From the first mission sent to the Philippines came the Convention of Philippine Baptist Churches, now referred to as Convention Baptists. The Baptists have historically been involved in medical work in the Philippines as early as the first decade of its presence in the country. In 1928, the First Baptist Church of Manila was started with 32 members. By 1933, there were 500 members. Among the early engagements of Baptists in the Philippines, in 1929, the First Baptist Church went to the Manila Carnival with about 900,000 people in attendance to hold gospel meetings in the midst of dancing and gambling. The church, committed to the work of evangelism, gave out 100,000 gospel tracts at the Manila Carnival. In 1936, the number of gospel tracts handed out to people more than doubled as 270,000 received the good news of the redemptive power of Christ during the Manila Carnival. In the decade before the outbreak of World War II, Baptist churches were built in areas such as Tondo, Pandacan, and Guadalupe. The Chinese Baptist Church was also established in the Chinese area of Manila. In the 1930s, Baptist Filipino evangelists were reaching the areas of Zambales, Rizal, Bicol, Palawan, Bukidnon, and beyond. Missions were also sent to the mountains to reach the Isnegs of Apayao and the Bontocs of Mountain Province. The gospel reached Batanes, where a man reportedly declared that he had never heard of Jesus Christ. Radio and printing press ministries reached more people with the gospel in the decade that witnessed extensive evangelistic work by the Baptists committed to reaching Filipinos with the good news that would change their lives. The world was stunned by the attack on Pearl Harbor in 1941. Shortly after the mayhem, the Philippines was invaded by Imperial Japan. Armed conflict broke out not only in the country we call our own, but also in various parts of the world. Baptist American missionaries could no longer receive financial support from the United States. Some of their Filipino friends gave them food and money at a time when even going to the market was restricted. The Japanese imprisoned missionaries. Classes at the Doane Evangelistic Institute had to be canceled. But not even a world war could stop God's work in the Philippines through the Baptists. In 1948, the independent Baptist churches in the United States sent missionaries through the facilities of the World Baptist Fellowship. In 1950, through the New Baptist Bible Fellowship International, more missionaries from independent Baptist churches came, which in 1953 came to exist as the Baptist Bible Fellowship of the Philippines, Incorporated. From these men were born churches such as the Baptist Bible Church of Santa Mesa, Manila, the Bible Baptist Church of Nueva de Febrero, the Bethany Baptist Church in Dian, Makati, the Bible Baptist Church in Katipunan, Cebu, the Bible Baptist Church of Davao, and the Bible Baptist Church of Cagayan de Oro, among others. From these churches were born thousands more, which now exist as a movement of independent Baptist churches all over the country, among which notably are the Metropolitan Bible Baptist Ecclesia and the Lighthouse Bible Baptist Church. In 1949, the Conservative Baptist foreign missionaries started mission work in eastern Laguna. The first church was established in Santa Maria, Laguna, right after the conversion of Mayor Luis Pantoja Sr., whom God called to be the first Conservative Baptist Filipino pastor and church planter pioneer in all the towns of Laguna. From Laguna to the whole of the Philippines and the world, Conservative Baptists started over 1,000 congregations, including Green Hills Christian Fellowship, CCBC West Avenue, and raised several thousand pastors and missionaries. Many leaders from the movement were called to serve the national and global fronts, including Bishop Fred Magbanua, FEBC, Dr. Rick Jumawan, Philippine Bible Society, Dr. Oscar Baldemor, Campus Crusade, Bishop Noel Pantoja, PCEC, and Reverend Dan Andrew Cura, FEBC, and many others. Southern Baptist work in the Philippines began in 1948, when missionaries came to the Philippines following the communist takeover of China. They began work with Baguio-based Chinese and sometime later with Filipinos. In 1952, the Southern Baptist Convention in America directly sent missionaries to the Philippines and put up the first Southern Baptist Fellowship, the Dagupan Baptist Church, DBC. DBC soon became the center for organizational initiatives. In 1959, a Luzon-wide churches association was formed. This was followed by its formal registration as the Luzon Convention of Southern Baptist Churches, LCSBC. Today, with Mindanao and Visayas conventions, there are over 2,000 Southern Convention churches with over 600,000 members and still growing. In 1950, Reverend Heriberto Tica became affiliated with the Abuy work in Baras, Rizal, from where what is now known as the Higher Ground Baptist Mission originated. From Tanay, the ministry reached out to other mountain barangays of Tanay, where other local Baptist churches were established. From this work came the generational leadership of the Tica family. The Baptist General Conference of the USA, or Swedish Baptists, started work in the Philippines in 1952 in northern Cebu. The mission work in the Philippines was later named Baptist Conference of the Philippines, with Bogo Baptist Church as the first church established. Today, BCP has 469 churches led by Reverend Stephen P. Punzalan. We have yet other resounding stories from other Baptist groups, the Independent Baptist Mission for Asians, IBMA, the Baptist International Missions Incorporated, BIMI, the Maranatha International Baptist and Fellowshipping Churches, MIBFC, the International Federation of Baptist Churches, IFBC, the Bulacan Family Builders Association, BFBA, the Philippine Chinese Baptist Convention, PCBC, among others, which are now coming together as autonomous and independent Baptist churches and groups under the Alliance of Baptist Councils and in partnership with the Bible Mode. The Baptists in the Philippines, churches and groups of churches, through all these years have been known to be grounded and settled in the desire and prayer for the Philippines to know the Lord Jesus and be saved, the submission to and working with government authority for peace and quiet towards a society with godly fear, honesty, and justice. We have witnessed 120 years of Baptist growth in independent, autonomous churches all over the Philippines, whose people have strongly held the biblical teaching that we are to be the most law-abiding, peace-loving, government-supportive people in the country, based on 1 Timothy 2:1-4 and 1 Peter 2:13-17 and Romans 13:1-5. Submit yourselves to every ordinance of man for the Lord's sake, whether it be to the king as supreme, or unto governors, as unto them that are sent by him for the punishment of evildoers, and for the praise of them that do well. For so is the will of God. Let every soul be subject unto the higher powers, for there is no power but of God. The powers that be are ordained of God. As autonomous churches, we gather and pray for what the Apostle Paul also prayed for. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Romans 10:1. Brethren, pray for us, that the word of the Lord may have free course and be glorified, even as it is with you, and that we may be delivered from unreasonable and wicked men, for all men have not faith. 2 Thessalonians 3:1-2. Praise God for the leadership of the Bible Mode and the Alliance of Baptist Councils for reaching out to other groups of Baptists and initiating the National Baptist Day, when we recognize the presence of our groups in our country and call on other institutions to respect what we stand for so we may effectively see how the gospel may be preached freely in our society as we desire and pray that the Philippines may be reached with the gospel of Christ. Happy National Baptist Day. Thank God. As I close the message, the challenge to us today, as we have celebrated the presence of the Baptist faith in the Philippines, the challenge we have today is our commitment, our commitment to propagate. Dayta, kakabsat, iti dapat nga dumket kadatayo, the commitment to propagate. The Philippines has more than 110 million in population. Ilan kaya ang Baptists? Well, according to Pastor BMA, in his recent preachings, he claims, of course, siya ang may access to reliable statistics. But he acknowledges that there are more than 5 million Baptist people in the Philippines. 5 million. Patay na yung iba, buhay pa yung iba. Tayo yung buhay. Wala nang magagawa ng mga patay na Baptists. Ang may magagawa sa ating bansa, tayong mga buhay na mga Baptists. They cannot do anything to propagate the gospel anymore. Datayo nga sibibiag, datayo ti addaan iti gundaway, opportunity nga mangipalawa, mangisaknap, ken mangilungalong ti pannakaikasaba ti ebanghelio iti Apo. 110 million in population. 5 million Baptists. How can we reach our nation? Through, first of all, we propagate, letter A, through church planting. Church planting. The IBMA group. What is the IBMA group? The International Baptist Missions for Asia. International Baptist Missions for Asia. Ket ti organizer na, kakabsat, was the late Dr. Manny Quezon. He was able to organize Baptist churches, and today, in fact, last Sunday, their group, the IBMA group or family, celebrated the National Baptist Day with a strong, solid attendance of 10,000, more than 10,000 people. Coming from Pangasinan, La Union, Tarlac, and Pampanga. They are not only, hindi lang po sila 10,000 sa region na yan, mas marami pa. But they were able to show a strong force of solid 10,000 strong Baptist. Wala pong bisita doon na mga inimbitahang, "Halika nga, join ka sa amin." Mga Baptist po lahat yan. When they celebrated last Sunday in the afternoon, nag-motorcade sila. Literal nga motorsiklo. Alam nyo kung ilang motor? 123 motorcycles line up to trailblaze their celebration of the National Baptist Day. 123, equivalent to 123 years of Baptist existence in the Philippines. Napakadami nun. 123 na motor. They started their celebration in the morning and then in the evening. But here is one thing I want you to realize. Dr. Manny Quezon was just a deacon or a man in the church. Businessman po siya. He was a man. And then, of course, he was sent out. Naibaon isuna nga mapan nag-start ti church. He started mission works. Ti battle cry ti pusona, "Let us have a massive church planting." When he was still alive, last 2020, no diak mariro, kakabsat, idi nag-celebrate ti National Baptist Day idiay Mall of Asia, with almost 6,000 in attendance, 2,000 outside, 4,000 inside. outside kasi hindi na makapasok sa loob. Nandun kami sa hilera, sa harap. I was representing Region 1. And he was representing as a leader of the IBMA group. Nagsalita siya ron. Kinuwento niya, he was just, maysa lang isuna nga men ti church, parang kayong mga men. Pero na-catch na, kakabsat, daytoy Baptist spirit. Ket gapu iti daydiay, no man pay awan iti makuna nga siguro panagbalinna nga daytoy pastor kunatayo, but the Lord used him. Ket ti prayer na, na sana may Baptist sa bawat barangay. Matindi yung goal na yon. There must be a Baptist church in every barangay. Iisipin mo kung halimbawa, 40 plus ti barangay ti Bacarra, 40 plus Baptist. Siyempre, hindi natin magagawa ng ganon. But we propagate through church planting. And I look at the, kinitak idi rabii, kakabsat, dagiti finill upan tayo nga ministry form. No haankayo pay nag-fill up, please fill it up. Ket nakita, kakabsat, nga adu kadatayo nga members ti interesado nga ma-train, nga maging partner iti church planting endeavor ti HBBC. Well, you may not know those brethren, but I want you to give a hand. Palakpakan nga natin yung mga kapatid na nag-signify ng kanilang desire. This year, we hope to start HBBC Batac, Paoay. We hope to start HBBC San Fernando, La Union. We hope to start HBBC Manila. And moving outside, we hope to start HBBC Hong Kong. Nakausap na namin si Ana Rose on the way going to Manila. I hope she is there watching right now, Facebook. Kako sa kanya, gusto ko na pagdating namin diyan, meron akong mga babautismuhan. So you pray that we will be able to baptize at least three or four new converts in Hong Kong once we get there. And organize HBBC Hong Kong. We propagate through church planting. Agimulatay kadagiti churches. Amen? Praise the Lord. Kitanyo, kakabsat, gapu ta spirit ket, ammom no Baptist ka ti spirit mo ket prospect nga pag-startan church daytoy. Ganon ka lagi eh. Kitanyo, kakabsat, pinaubratay daytoy kapilya. Ket dagiti agub-ubra kaaduanna taga-Caruan. Tumakder man dagiti lalaki nga taga-Caruan. Adda dua nga adda ita. Taga-Caruan. Oh, dagiti nga kakabsat, especially ni Brother, ano ti naganmo, Brad? John? Oh, ni Brother John. Idi first time dat umay agubra, kakabsat, daytoy. Haanko maexplicar no kasano ti langana eh, kasi atiddog buokna. Lalaki no sangsanguanan, babae no liklikod. Kasi nakatiddog buokna, kakabsat. To God be the glory, na-save, inawatna ti Apo. Na-baptize da. We had, mano di baptism tayo ti Caruan, the first baptism in Vintar? 13 ka idi? Oh. Ket gapu ta Baptist spirit, nag-Bible study tayo. Aginggana nga by the grace of God, we were able to plant a Baptist outreach in Caruan. Kasta ti espiritu ti Baptist. Kaya kami ni Pastor Jun, amin nga papanammi nga lugar, kakabsat, sikakararag kami. Ti kunana ngarud ket, ti nakablessan met ni Pastor Jun, diay message, I think Pastor RA pa rin, maipanggep ti silaw met. Kuna ngem ni Pastor RA, diay explanation na diay "Let Your Light Shine." Ammom ti silaw, kunana, uray bassit la nga abut deta, salputen ta silaw. Tama ba? Basta nasipnget, salputen ta silaw. Ket ti met impression ti Apo kenkuana, basta adda makita nga opportunity nga pangrugian, we will plant a church. We will plant a church. And along with that, we propagate through church planting, but secondly, we propagate through personal evangelism and discipleship. Personal evangelism. Ti kayatna nga sawen daytoy personal evangelism ito. Sino kadakayo ti saved? Tayagna imana. Inawatmo ni Apo Jesus. Okay. Once nga inawatmo ni Apo Jesus, the Baptist spirit is this. No inawatmo ni Apo Jesus, maaddaanka iti concern ken dadagsen kadagitay karrubam, kabagiam, gagayyemmo, nga awan pay ni Cristo iti biagda? Do you have that concern? As a Baptist, you need to have that concern. Isu nga, deti tatta kabsat, ikararagyo, ha? Ti maysa nga prayer mi ken ni Papa, agkaruontayto iti Neighborhood Sunday. Awan iti calendar tayo, kitammi no ania nga lugar, ananto nga time. But we hope to be able to invite our neighbors one Sunday to attend our service. Marami tayo mga kapitbahay, hindi nyo lang alam, nanonood yan sa Facebook. At kung merong unang dapat ma-reach natin, yung Jerusalem. Pag sinabing Jerusalem, isu daytoy ngamin ti ayan, dayjay church eh. Rinich out na ti buo nga Jerusalem. So ti ikararagyo, how can you reach your neighborhood? You propagate by being a vocal, hanga daytoy, we cannot propagate the gospel no silent tayo iyan ta neighborhood tayo, kakabsat. That is why I would like to teach you this. As far as the Bible is concerned, Baptists are friendly people. Baptists are friendly people. Hanga deti, umaykay makigimong, kakabsat, is-isnabenyo ti karrubayo. Hanyo is-isnaben dagita karrubayo. Kasi sika ti silaw dita ayan ta arubayanyo. Say hi, say hello. Praktisenyo man ngamin, kakabsat. Digiti ngamin mentayo ket nakaul-ulimek la unay, awan pulos agem-emen eh. Sakay met la nalaing no nakainom. Ala, I hope nga awan nagin-inom kadakay ditoy. Amen. Sala natagari no nakainom. Oh, dapat haanka nga napno ti arak, dapat napnoka ti espiritu. Say hi, say hello. Hi, kunayo man? Hello, kunayo man? Kung Baptist ka, friendly ka. Uray sino nga tao. Naawatanyo, kakabsat? No umaykay makigimong, makitayo dagita karrubayo lumabas da, "Hello, good morning." Dapat man nakigayyemka kasi reach out-em dagiti kabarangayam eh. You are reaching out to your neighborhood. Naawatanyo, kakabsat? Oh. It is my prayer that you take this challenge. Sino kadakayo ti adda naitugotna ti church nga karrubana? Kitantay man, adda naitugotna ti church. Oh, meron, oh. Tignan nyo. Karrubana naitugotna ti church. Oh, kitaenyo, karrubana naitugot. Muit maysa karigatan nga reach out-en karruba, kakabsat. Kasi am-ammodaka eh. Mangmangngegda ti problema, may aglalo no aggaapakayo. Pira naman, mga Baptist yun. Alam nyo, sana nagbago na tayo ket makitada nga, pambihira. Nanipud idi mapmapanda ta Baptist, digitoy awan naggaapan. Hello? Ania ngata ti impakpakan ti Baptist kadakuada? We propagate through personal evangelism, reaching out to people. Hello? Your loved ones. Rugiananyon, kakabsat, ti agimula ti naimbag kadagiti kabagianyo. Hanyo ap-apaen dagita kabagianyo. Awan maka-amen, kakabsat. Hankay nga maki-in-involve iti gossip. Kasi ti Baptist adda disiplinana ti dila. Unsafe lang, kakabsat, ti agiwarwaras fake news. Datayo ti iwarwarastayo, truth, kinapudno. You start planting good seeds to your neighborhood. Oh, sino kadakayo, kakabsat, iti nasayaat ti karrubana? Oh, no addada man dagiti conflict with which it, of course, sometimes it happens, di ba? Pero kahit papaano, let's reach out to our neighborhood. Daytoy koma, maysa nga barangay ket kayana nga pangabaken ti kapitan eh, kasi puro Baptist. Baptist community. Palagay ko, itong Karuan, magiging Baptist community to. Anong barangay ba kayo kabilang, Karuan? Anano kadi jay? Ha? Barangay, isu ngarud, anano kata 7? Ay, isu, Karuan. Maysa kay gayam nga barangay. Oh, hindi malayo na ang magiging next na kapitan ng Karuan, Baptist. Amen po ba? Oh, by all means, ania kunana ta Bible? Kita nyo, ah? "Live peaceably with all men." Ania kanayon dayta, live peaceably? Mangaramidka ti pamuspusan nga nasayaat iti panaglalangen. Live peaceably with all men. Kaya yung isang men, sabi niya, "Brad, nakita kita, ha? Nakiinom ka." "Pastor, preaching mo kasi, live peaceably with all men, eh. Gumawa ako ng paraan para maayos ang relasyon ko sa mga, kaya nagpainom ako, nagpapulutan ako, Pastor." Without violating and compromising the Word of God. Siyempre, there are times we have to stand for what is right because right is right. Hindi sa lahat ng panahon, pag tumindig ka sa tama, magugustuhan ka ng tao. Tumindig ka pa rin kahit hindi magustuhan ng tao. But as far as establishing relationship, make peace. Amen po ba? Personal evangelism through discipleship. Kung kunatayo ket missionaries, there are, mano ti kunada nga foreign missionaries, ano pa? Almost 300. Yeah, for this year, merong bagong mga missionaries, 120. 120 new missionaries nga maipadala iti ibang bansa tapno mapan nag-preach ti gospel. Biruin mo yun, they go across the sea. Nakita da. Mas nakita da diay need iti ibang bansa kaysa diay personal da nga tarigagay ti panagbiag. So they give up their personal ambition, mapanda China, Cambodia, kung saan-saan yan, kasi ti concern da, mapanko iburay ti gospel kadagitoy nga tattao. Pero listen to me. To be a missionary, you just go across the street. You don't need to go across the sea. Just go across the street. Kala ko man daytoy, across the street, dita la sango, kakabsat. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa Panginoon nung si Tita Cora, dyan sa ating harap, siyempre, kinuha na siya ng Panginoon. Pero alam mo, alam niyo, mga kapatid, nag-conduct tayo noon ng soul winning saturation. You remember that? Sino adda kadigidi? Ditoy Bacarra? Di ba nag-saturate tayo ditoy barangay tayo, di ba? Sabi ko, makalayo tayo, makaadayo tayo aw-away. Apay, di aw-away, di gusgusto, di papapanang, kung kunat. Why not nga rugian tayo ditoy sentro? At gagawin na natin yan, hopefully, next Sunday. Mangrugi tayo manen ti Barangay 4, Barangay 5, agpa-otso tayo. Ang otso-otso, ha? Apan tayo Barangay 8. Hello? I thank the Lord. Kasi, iti hampi kastoy ti kapilya tayo, di ba, pag nagpi-preach ako, malakas, andun sila sa harap. Pati dito, adda toy dingdingngegda, kabsat, no mangrugiak kanon nga ag-preach, alan da diay tugawda, mapan da agtugaw diay sangon. Ta balaydan, agdingdingngegen, kakabsat. Na-burden ako, pinuntahan ko siya. Binahaginan ko ng gospel. To cut the story short, tinanggap niya si Kristo bilang tagapagligtas. Panginoon lang ang nakakaalam ng puso niya kung totoong tumanggap. Pero I am so happy kung totoong tumanggap, makitak to diay langit. And what a joy nga makitam diay langit, diay karrubam nga sinairam ti gospel. Hello? So agawid kayo, kakabsat. Catch the spirit of a true Baptist. Sana hindi po ibang espiritu ang umiikot sa buhay natin, kundi espiritu ng isang tunay na Baptist. Sana hindi po espiritu ng sanlibutan ang nagpapagana sa atin. Sana hindi po espiritu ng ating sariling laman ang siyang nagpapatakbo sa atin. Sana ho yung espiritu ng isang tunay na Baptist, mananampalataya at sumusunod sa salita ng Diyos ang umiiral sa atin. Pag yan ay umiiral sa atin, sasabihin ko sa inyo, we can make the Philippines a Baptist nation. Kaya nga, eto na ha, bakit nung una sinasabi ko, pag may nakikita ako, di ba, nagkanta dagiti dua, naisip ko yung lahat ng mga magagaling na singers. Sabi ko, "Sana Baptist yun." Alam mo, oras kasi ng isang tao na ligtas at naging Baptist, hindi pwedeng hindi magiging soul winner. Anong ibig sabihin ng soul winner? Ang isang tunay na Baptist, nadama niya ang espiritu ng pagiging Baptist po niya, wala siyang magawa kundi ibahagi ang ebanghelyo ni Kristo. Are you following me now? Isipin mo, kung yung mga managers ng lahat ng mga hotel sa Laoag, Baptist, edi sangkatutak na Bible study tayo sa mga hotel? Kung lahat ng mga managers ng mga bangko at opisina sa Laoag, mga Baptist, Bible study lahat yan. Kung ang mga mayors ay Baptist, ay palaging meron pong preaching every flag ceremony. Kung ang governor Baptist, kaya alam nyo, ang dapat nating pagkagamitan yung sana all ay dito. Sana all Baptist. Yan ho dapat ang maging puso na ating madama. Sana all Baptist. Sabihin nga natin, go. Praise the Lord. Totoo ba yung sinabi niyo? We propagate through personal evangelism, discipleship. We propagate through our godly influence. Our godly influence. Nabanggit ko na yan sa una. And lastly, we propagate through our cheerful giving. Through our cheerful giving. To God be the glory. Alam mo, ang pagbibigay, marami pong aspeto yan. Ang pagbibigay, mamaya magta-tithes and offerings na tayo. Hello? Bibigay pa tayo sa mission. Ang pagbibigay, ang isang aspeto dyan sa Bible is to prove your love to God. Pero, maliban po sa usaping nagbibigay ako dahil mahal ko ang Diyos, nananampalataya ako sa kanyang sinabi, ang pagbibigay, according to the Bible, ay parang pagtatanim. Seed. Are you with me? Now, you all have resources. Sino ti adda resources na? Pag sinabi mong resources, paggapuan iti agserbi iti bagi, like, you know, trabaho, et cetera. You have your resources. Amen. May mga resources kayo. Okay. Now, when you plant the seed, it is very important na pag ikaw ay sower, kasi seed, sabi ng 2 Corinthians, are you following? No agmulmula ka, you look for the right soil. Are you with me? Look for the right soil. Ibig sabihin, magtanim ka dun sa ini-expect mo, magbubunga. Now, as far as partnership in giving is concerned, magbibigay ka, ilagay mo yan sa alam mo na ministry may ginagawa para sa Panginoon at magbubunga. And as members of HBBC, I call and challenge each and every one of us, we renew our commitment to partner together in the Lord's work. Daytoy pannakalipas ti building, hindi ho dito nagtatapos. We enlarge our coast. Sinabihan na ni Pastor John si Brother Ryan at mga kapatid na taga-Bintar, kumita kay ti loten. And I say as well, the same thing sa mga taga-Sarat. Ma'am, adda nakitayo nga loten, di ba? Agkararagtayon. Adut na ipakitada nga lote kadakami, eh. Dingras, pray for a lot. Paoay, Batac, pray for a lot. Pastor, wala tayong pera. Here's what I've learned. Huwag nating gawing problema ang pera. Problema yan ng Diyos. Provision eh, provider. Do not make money a problem. It is God's problem. Ang problemahin mo, yung obedience mo. Make your obedience your main concern. Amen? All of God's people say, let's continue to propagate. Again, Happy National Baptist Day sa ating lahat. To God be the glory. Let's all stand together. Before I close in prayer, meron akong tanong sa inyo, ah. Meron akong tanong. I have a question. Ania ngata no ti pannaka-save mo ken pannaka-baptize mo ket idi time ti World War II? Idi umay ti Japan, bumbumbaennan ti Pilipinas, boom, dito, doon. Yung mga time na yon, dun ka na-save at naging Baptist. Ang aking tanong sa'yo, how will you share the gospel? Kasi ang hirap nun, di ba? Pero praise the Lord, na-save ka, hindi panahon ng World War II. Panahon na may buildings ng magaganda, may mga resources na tayo. Ang aking tanong sa iyo is, what can you do to share the gospel now? They did their part. Let's do our part. Every head be bowed, every eye be closed. Lord, thank you so much. Here we are today nga na-receive mi, Apo, iti challenge nga ipalawa iti trabahom babaen ti church planting. Nga ipalawa iti trabahom through personal evangelism and discipleship. That we should be more concerned now of our neighbors and our loved ones and our friends nga maiburay mi ti gospel kadakuada ket ma-save da, Apo, ket maawis mi iti church. That we propagate through our godly influence nga sayaaten mi ti panagbiag mi, Apo. Sayaaten mi ti performance mi idiay trabaho, idiay eskuelaan. Tapno makita da ni Cristo kadakami, ket maawis mi ida, mayasideg mi ida ti Apo. And that we propagate through our cheerful giving. We thank you for the 123 years of Baptist not only existence and presence, but influence in our country. Apo, tulongannakami. Agawid tunggal maysa kadakami, Apo Dios, haan koma laeng nga naragsakkami nga Baptist kami. But we should do our part in propagating the gospel. Thank you, dear Lord. In Christ's name we pray. Everyone says,